Ilaq ad tfehmeḍ belli allaɣ-ik ur ixeddem ara lxilaf gar wayen yellan d ṣṣeḥ d wayen ulac i tettwaliḍ belli yella. Ar ɣur-s netta, ar wallaɣ-ik, ma yella teldiḍ allen-ik twalaḍ-d axxam akkagi yellan n ṣṣeḥ zdat-k, neɣ tɣelqeḍ allen-ik timajiniḍ-d belli twalaḍ axxam n ṣṣeḥ zdat-k, ulac lxilaf. Ar ɣur-s netta i sin ixxamen-agi-nni d ixxamen n ṣṣeḥ, am uxxam-nni d-twalaḍ mi teldiḍ allen-ik, am uxxam-nni d-twalaḍ mi tmedleḍ allen-ik. Daymi llan kra n ṭṭebba i yessexdamen ayen umi neqqar l'effet placebo. C'est-à-dire ad yili yesɛa amuḍin yehlek, ad s-imudd un effet placebo, lḥaǧa i yettemcabin i ddwa, netta mačči d ddwa, ulac d acu yellan deg-s. Acu kan, comme amuḍin-nni ur yeẓri ara belli mačči d ddwa wayen akken i s-imudd ṭṭbib-nni, ad yeḥlu axaṭer yumen belli ṭṭbib-nni neɣ ddwa-nni ara isew ad t-isseḥlu. Daymi daɣen llan les sportifs neɣ les athlètes i yessexdamen la visualisation positive pour améliorer leur performance, c'est-à-dire ssexdamen la visualisation meqbel yal match neɣ yal combat di les compétitions.